Tatkala pria ini hendak tidur, ia mendengar suara aneh di garasinya. Terdengar suara bisik-bisik. Beberapa orang masuk membobol rumahnya. Ketakutan, ia menelpon pihak berwajib. Operator merespon, "Kami tidak bisa kirimkan petugas karena banyaknya laporan yang ditangani petugas di lapangan mengingat masa liburan akhir tahun." Pemilik rumah ini dapat ide dan bilang, "Baik, akan saya urus sendiri." Ia menutup teleponnya. 1 menit kemudian, dia menelpon lagi dan berkata, "Saya barusan telepon bahwa ada maling di rumah saya. Sudah saya habisi mereka. Sudah saya jedor semua." Operator berkata dengan panik, "Hah, apakah Bapak telah diancam?" Pria ini menjawab, "Tidak, saya hanya tidak mau kemalingan." Operator pun bilang, "Wah, itu tindakan ilegal dan berbahaya, Pak." Dalam hitungan menit, mobil petugas, kendaraan taktis, ambulans, dan wartawan ada di TKP. Petugas berhasil menangkap basah dan meringkus para maling. Seorang petugas bilang ke pemilik rumah, "Saya kira Bapak sudah menghabisi mereka." Pria ini bilang, "Saya kira kalian kehabisan petugas."